to pini nilitum Karbi Rong Saramai West Karbi Anglong District Committee ahin pen pini lebangso serdihun aklamalong nilitum press meet ke phanangko alam thege lapu hello nilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tarik ret August 2023 arni isi alang itu isi ke coba pas do labangso isi along resolution number 22 9 executive committee 13 KC meeting labangso along kacoparai ponabangke regarding proposal for creation of new VDCs in the KC areas pusipu labangke VDC anghoy Karbi Anglong long kapa baji aphan pusi alang litum la bangso alu coparai po lasi la bangso long mangke nilitum ronga saratum pen kacini alam kela pulo nilitum 2017-18 pen ningkan troksinar ke aprang penta nilitum Karbi ronga saratum Village Development Committee abangke nilitum kroikre lapen nilitum abangke Traditional Village Council nai pusi nilitum Karbi ronga saratum hangbo Bon sita labangso Traditional Village Development Council bangke council sorba Elvin teron ke hai pen chenglo la pen CM ake hai atuman ta nilituma phan Karbi Rong sartuman Traditional Village Council bang Traditional Village Development Council bangke nalitum cari calon long po pusi nilitum phan lamchak nang pibom lo la pen lamchak nang pipen ke nilitum Karbi Rong sarama atum ta ningarong klang pen nilitum claim bom dambom do bom lo lapen ke klaim bom dambo mapi pinia ni bangke nilitum hala bangso kichun po puchi hok jot pen pinia di bangka ko konsil pen isi aron klangchu hamlo la bangke Village Development Committee mate VDC a constituency 3 ta keseng la bangke nilitum ka chinia tempulote VDC bangke constituency isi long narkep sirkep lason VDC dui lapen ladak alang litum proposal ki pia teng bangke population 3000 to 5000 lasong bang bangke isi VDC manpo us alang litum dak choparai pon lasi lason pulote VDC yongsi ilitum Karbi Anglong long nang cari lo pulote alang litum development akaman lapen kacing thora sai muata VDC long si dampo lapen hala nilitum Karbi Rong sarama itum akimang bangke etceta ladak kacing bara bidelo atema nilitum akimang bangke la hello Traditional Village Development Committee pulote nilitum traditional walam phe bangke ludun choklo pulote ala bangke ilitum siksidul ate pen silitum kam claim lo la penke traditional award jongsi ilitum ludun lo pulote rong rup kacing thura long anta ilitum rong sartum sai deng ponlong popusi nilitum hala suhut penta CM ke hai tumana nilitum chingki bomlo bon sita pinia ni bangke Traditional Village Development Council lapen ke tribal atum phan siksidul area phan Traditional Village Development Council aron pen kapachari longji lapen nilitum kasalam adrap abangke non bangke nangwar PPC non bangke council pen bangke new VDC area kasalam je pansi alang litum bangke cisik ponro lasi nilitum Karbi Rong saramai ahin ban bangke East lapen West District Committee pen bangta nilitum la bangke nang chikroi dun tekte lapen nilitum apan ke aprang pen nikan troksi aprang pen nilitum phanang ke hangbom Traditional Village Development Council hala bangsi nilitum phanang piwek nai lapen ke non la VDC bangke pena amat nilitum Karbi Rong saramai pen nang chuning rilo CM kahai phan chuning rilo pena amat Village Development Council bangke pena amat ci withdraw nampo la bangke nilitum kroikre jongsi nilitum Karbi Rong saramai pen Traditional Village Development Council bang jongsi nang pipe lepute nilitum kaci songang deng bang nilitum dambomji lapen ke pinile bangso press meet pen jongsi alang litum labangso Village Development Committee mate VDC bang jongsi alang litum home to bom lepute nilitum bangke ahawar tin pen lapen Karbi Anglong atok anoke do arong saranta hurpak pen nilitum ce song nang kokpo lapen ke nilitum di puan punot nilitum wang pen
kache song ang deng nilitung democratically aron pen kache song ang deng bang nilitung dengan ko kubusi pini nari dai KC kachari ake tegi ding CM tumban chinglong EMMP tumban nilitung pini labang so press meet pen nang pachini lo mereka air potu jenili pukang tung bang ke lah pini ne tum ke do meta tong skor ne tum ke do nang koke karbirong sarame tum tuli ini ke joksi aning kan pen jenglok kachisong ke bilet court customary law court pen traditional bilet council of putak kachisong lo eta non ke traditional bilet council of putak bangke alang litum naki krojia bangke akhibi koksi nilitum rong asaratum ke mangkon alang litum apan ke cinipon alu memorandum mukhanta non ke patu eta sonti teglong gola si alang li cie makai mata dokter du nak lamala mata rong asara kana se kamai pialong alang li ninggelu jela traditional village court pen traditional village council ke rong asara tumsi cari calon bek nangpo kapen traditional village council tame chairman ke rong asara tum anci deng nangpo pusi alang li ninggi tikang lo kapen along ame tame alang li ninggi lo asi non ninggi data pi alang li tum non council along cari boy council tum executive kang ni pon hut aku alang li tum la BDC aku amen kijong pontu la so putakan tum rong asara tum ke kroi tekelo athema kan biang long adang tepike kaching tu rawar side ke ala village development council anchot ke rengi regional village development council bonte arong tinta kaching tu rawar side lepo pusi la ke bini jot kali Rajiv Gandhi hutan ingelo rong atokanu ko people se kaching tu tederma la ke kaching turi apan kipia tangka mukha la council along ponsat along pichington air dakhang air posi chingthuru ne da poson ke arong tin pile nai tu posi arong tin ka pile ji pulon de ko son ke klen pol sikar biang long ke traditional village council la traditional village council bolon de arong tin lepo arong tin arong ka kaching thur bangke dobek pu posi alang litum kamatha lasi apong ke hang traditional village council lasi alang litum deng popular sitame pinia bangke bang hala ke plan ke pia awasa ke dotum ke plan ke pia angkang arlu kaching tu rabar sai ti hala VDC bangke do ponsat aron alang litum ke pon aninga hang la bangke ponsat aron pen ke karbiang long ching tu telo lasi nelitum ala alang litum ke deng ron bangke netum ke kroidun tekelo la pen pinia ni chuning rilo CM kaya pan alang li mata rong asar alang li sabura ke rong asar beglo jaiting rong hang ke lasi alang li pu sumbu rong hang ta rong asar lo lasi alang li rong asar pan cipanung kuk pen alang li sabura alang li pu pan cipanung kuk pen la ponsat ron kedeng dun pu bangke alang li panta alang li sarbura alang li pu atum ta apap ciru cet ta hai lasi jadi CM pan tuning ri bangke alang li halai alang li pusar pen alang li sabura pan matha pen karbi rong asar tum pan sila sa traditional village development council chairman ke pek pon pu hala BDC aron bangke ciwidung pu ayong si alang li matha pon te juru parlo kali pulorong ke alang li tum kamatha yong si aku cikir lapan people te rong asar tum thurpak si council long sita council kherau sita ne tum program deng na kokpo lasi ala pini nele tum ko chingwa ke jasemet ke la traditional village pen la BDC aputak si ne tum jasemet pini tong sikot ameta ke dupon la doctor duna club ne tum ko chingwa pon bangke la to aputak si chingwa pon tadi lasi nang ne tum la sa putak nang kar yudun pen la ne tuma alam ing dang ko ne tum ning khelo la si dili lam tere ke julo kardok